¿Cómo arreglar piso de madera que suena? ¿Sabes qué es peor que un piso feo? Un piso hermoso, pero que suena cada vez que caminas. Eso le sucede a los dueños de este apartamento. Cada paso, cada noche, ya no lo soportaban, tanto que pensaron en quitarlo y poner otro material, pero estaban a punto de cometer un gran error, porque este no es cualquier piso, es madera granadillo, fina, preciosa y de las más caras que existen. Cambiarlo sería como vender un diamante porque está sucio. La solución estaba en arreglarlo, no reemplazarlo. Había que encontrar todas las tablas sueltas, taladrar, anclar, pero con cuidado, porque debajo están los tubos de agua. Si perforamos uno, el desastre sería peor. Un amigo ingeniero civil nos ayudó a leer los planos. Rogamos a Dios para que no estuvieran modificados. Y funcionó. Después de 250 hachazos, enorme cifra, silencio total. Los propietarios descansan del ruido y nosotros respiramos aliviados por no perforar ningún tubo. Este piso de madera también está manchado. Lo vamos a restaurar hasta dejarlo como nuevo. Te va a sorprender la transformación. Sígueme para verla. Y si conoces a alguien que quiere cambiar su piso de madera solo por el ruido, compártele este video antes de que cometa un grave error.